Paul Claudel. Le mois de septembre, expliquent les savants, qui ont des bonnets carrés pour voir s'il fait du vent, est soumis au régime de la balance. À cette époque, les bateaux sur la mer dansent furieusement. Les livres parlent d'équinoxes. J'en ai même vu un où sont des paradoxes, des écliptiques, des zodiaques et des reflux qui expliquent la Terre au moment de septembre. C'est d'une grande poésie et, dans ma chambre, j'ai vu sur le papier des ronds blancs et noirs, avec des rubans et des rayons emplis d'astres. Et cela fait penser à Christophe Colomb. Ce fou sublime qui allait devant lui et qu'un méchant roi a mis en prison parce que l'ingratitude est la sœur de la jalousie. Maintenant, je chanterai les animaux de ce mois, qui sont les mêmes que ceux des autres, je le crois, mais je ne nommerai que les principaux, à cause du papier qui coûte cher aux poètes. Muse, inspire-moi et que le simple pipeau où je m'essaie enchante aux rives de ces eaux les poètes amis qui président aux luttes. L'âne, aux longues oreilles, baisse la tête. Les paysans aisés lui fichent des culottes, car le mois de septembre est couronné d'abeilles qui dorent la grappe gluante de la treille, puis s'envolent et piquent les pauvres liborons. Le coq, pressé, lui monte à califourchon, sur la poule pour qu'elle fasse des œufs. Il s'éveille dès l'heure où, remontant aux cieux, le soleil, dissipant les brouillards de l'aurore, emplit de majesté la campagne sonore. Le bœuf lent, que l'on vit dans les fêtes antiques, est utile entre tous à nos us domestiques. On voit sa bonne tête et son goître bougeant quitter l'étable ombreuse, et, des crottes aux cuisses, il s'achemine vers l'horizon d'un bleu d'argent, précédé du troupeau naïf des roses génisses. Autre animal, sur l'eau, la libellule bleue vibre immobilement près d'un jonc coupé en deux. La chèvre, à la barbe en pointe, au corps noueux, aux poils rudes, elle broute, près des fossés poudreux, les vignes sauvages avec un bruit de ciseaux. Les brebis sont devant le berger, sur elles on dirait toujours qu'il a neigé. Le chien qui les garde est très agité. Il gambade et l'on voit sous le bras du berger, comme une loque, un agneau nouveau-né qui essaie de lécher sa mère sanglante. Le cochon, on le voit, sur le fumier des fermes, renifler quelques pelures de pommes de terre. Il est aussi ridicule, aussi laid qu'on voudra, mais personne au monde ne m'empêchera de frissonner lorsqu'on le saigne et qu'on entend sortir un cri aigu et long de temps en temps de son pauvre gros cou saigné par une brute, et qu'il ferme les yeux et tord son groin sanglant pour demander pitié à l'homme qui a seul une âme et de la pitié. En somme, au fils du télégraphe, on voit les hirondelles qui font rêver d'amour les chastes demoiselles. Ânes, bœufs, cochons, génisses, d'autres, je les ai vus bien souvent au marché d'Orthez, au crépuscule de septembre, quand le soleil, sombrant sur les auberges, faisait luire au loin les ardoises et les vers. Les voix qui discutaient faisaient remuer l'ombre. Les paysans étaient grandis par les aiguillons. Les chars criaient, écailleux debout, ébranlés. Des faucheurs essayaient des faux sur un pavé. Des bouviers essayaient le son rauque des cloches. Des cuves qui puaient la figue étaient traînées vers les pressoirs pleins de nuit. Et alors j'ai pensé, les larmes aux yeux, par ces beaux soirs de septembre, que le bon Dieu est au ciel, qu'il me faudrait quitter, un jour ou l'autre, le calme de ma petite chambre, que je devrais m'en aller là où sont les domestiques et les purs, non point orgueilleusement, comme un Christophe Colomb à travers les éléments, mais tout bonnement et tout simplement, comme je fais ces vers, et donnant à des parents la main comme quand j'étais un tout petit, que, pour marcher
je devais courir et que je pleurais, oh mon Dieu, sans savoir pourquoi, et sans savoir sur qui, et sans savoir de quoi. Qu'importe donc septembre et sa faune et sa flore, qu'importe donc hiver, printemps, été, automne, qu'importe que l'on sème avec les amandiers, les pâles cerisiers et les abricotiers, qu'importe les produits pour le printemps prochain, qu'importe du persil et du cerfeuil les graines, le céleri qu'on bute et la laitue amère, s'il faut mourir. J'aurais passé sur la terre et l'on m'aura appelé sceptique et poète, parce que j'aurais ri à force de pleurer, parce que j'ai compris que Dieu est si grand qu'il faut nous dédaigner devant lui en riant. Ô muse, apaise un cœur douloureux. Si ma cendre doit un jour retourner aux vignes de septembre, fais du sang de mon cœur naître une grappe d'or, douce à la grive agile et pépieuse. Mais encore, que la fille qui passera un jour auprès l'accueille et la mange en riant, sans penser au tombeau où mon cœur dormira éternellement beau. Qu'elle la mange et dise à ses amis, septembre, cette année, a mûri longuement ses grains d'ombre. J'ai mangé cette grappe douce et suis contente. Et maintenant, amis, si à vous de gonfler à vos pipeaux, vous jouez aimez des belles filles, je me rends, car, déjà, par l'azur des charmilles, ainsi que des oiseaux sortent vos notes tendres. Allez, chantez-les-moi qui ne sont pas septembre.